Thir tu te lalpai swam hingin chimbai ule tunkar chunga North East India UPC Kohran rawngbawlna chanchinthar thlirin ilongai thlang u General Shwai to the program in Bulchan Ila, General Superintendent Reverend Lalmal Somasailo, General Secretary Reverend Arlerin Sangale, General Treasurer Reverend Zauming Tanzamatichu October ni somni atangani somni pani chunga Theological Education Board TEB Shillong Hunaneya Antel Puyanga October ni somni pakhat pathiani Hiankal Very Bible College CBC Graduation Day and Man Puibokang October ni somni pani Thortania General LED Board nei tura hun an man puibok don ani General Missions Director Reverend Arlal Hoya Chuan October ni sobanga Thortan ni khan Assam Field Board nei puiturin Aizol chwa sanin Guwahati apana October ni sompariat khan Central District Missions Board Shillong huna neya atel puibok October ni somni pakhat pathiani Hiankal Very Bible College CBC Graduation Day aman puibokang General Sunday School Director Reverend Arlai Ching Puyachuan October ni sompariat ninga ni khan Aizol chwa sanin Imphal District apana October ni somni khan Children Psychology ti thupuya mangin Imphal Kaushana Seminar hlotling takin anei United Pentecostal Church of North East India in Thanthucha United Pentecostal Church of North East India Kaushan Chuan kan malok November ni somni pariat sanghi sompariat Mizoram MLA in Thlanna lo omtura Kaushan mi puitele political party tin he nangen na le thucha asiama he thucha ale ngen na hi mi puile political party ten ngai poimo azom sakturin pathian hingin mingen ani in Thlanna tuang takanei ani theinan le pathian rod rorel tu tha than cho ani theinan tual chung Kaushan tin in November ni thum sanghi sompariat in rinizana tongtai na nei ni se Kaushan mi puite hne na thucha in Than Bawrak hian rawngbawlna konga Kaushan le ringtu mimal nun ati chaklo theya chaklo phana na manglo turin politics lama in mangte po fim khurni se in khom le Kaushan thil ti danga te in thla dalawa tongtaya pathian polne tamtok nei ni se party Chan lam in an lo awangin Kaushana po in rem lo na om thei ti sia in thu soya le chejia te midang hliam lo turin film khurila Kaushan chunga le biak ina pheichuan politics thil soi ho lo ni se in Thlanna vote thak hi khwale tuite ti tur ani awangin vote nei te chuan vote thak ngei a tha a chuti rualin vote pek na tura ngai to na film tak mangin zule mi patmei chiana konga nungchang thalo le bolhlote midu amle hlem hle takte Kaushan ta na noksak le min thliar sang tur chi te churam ro rel na atel tlak an lawa eng party ami po ni se than lo ni se candidate te hena therlo le ham thatna umin Kaushan tu ma in intiam kamna nei tir lo ni se Why takin mani vote du zong chu vote mai tur ani a mani dikna chanvo le za omna hum himin therlo le sum le pain tu man vote challo ni se political party le candidate te hne ngen na ramshwai tu tha kan nei thena candidate siam tu zong zong ten candidate atan pol le Kaushan in enbig na omlovin pathian chi mi ri thei thil le corruption a film mi pan mei chia no kanga ming hliau lo le eng pol le eng mi po en chang lawa an har sadna atan pui du mi thang chhuak turin kan nge na ni tin puitlin theilo tur manga mi puihne na injor lawa ramle namta na party in ti atum dik tak soya campaign turte tlindu awanga manro bolhlo helpol le ral thwam lamchi manglo turte sumle ther hlo semlo turte le hleihuak takami malle pol in soichia tonte in elsen le in nomna te tilo turin kan ngen ani candidate zongjong tin hena du sakna kan hlana thantlin member piang te po tam puitling mangzo nge turin du sakna kan hlan ani thantlin piang te chu anmani thangtu mi puile rorel tu rat tu pathian za chunga ramle namta narin om taka hna thok tur le mimal ham thatna uma therlo le engthil ma le theo omlo turin kan ngen ani October ni sompakwa zirtop ni kham Pentecostal Children Department PCD Lunglei District Board Sayin Headquarters Local Biak in Chan Maria PCD meet hlotling takin nei ani hemi da hian solo competition le worship dance competition te nei ani a worship dance competition a hian local PCD sompanga telin solo competition a local PCD sompakwa ten la panhi cheu mangin inti siak na an nei bok kumsang hi som pasari PCD meet a solo competition mi pale meiche apakhatna CV remsang zwali le lalhimpu ya sailote anjai bok October ni somni inrini khanwal chang south local back into Lunglei District Treasurer Reverend Silarin Twangan ahong
biak in hon inkhom hi upasi zo sang liana mol cheng sa local chairman chuan akai shwaya zd ngak lian thange assistant secretary chuan technical report pe in district treasurer reverend silarin tlonga chuan pathian thu cha pon chwana anei bok tlailama biak in tharlom na roi kil honghal ani biak in hon program hi october ni som pakwa zir top jana tanga october ni som ni pakhat pathian ni jan thleng man tu ni inkhom program a hian toy pui bial to pastor reverend h rauchwama chimtui pui district superintendent reverend thanchunga sailo luangmol bial to pastor reverend b kamliana lunglei district mission director reverend v l mwakaten thu soi rongbol na nei thinin zai thiam f lesia chungile lunglei district pyd choir ten inkhom a piang in zai rongbol na an nei thin bo Mual cheng south local biak in hi adung fit som sari le awang fit som thum pariat ani a october ni som ni sang hi pariat khan reverend vl mwaka chuan biak in lungphum hi lo phum to in lungphum ani atanga kum som nu october ni som ni sang ni som pariata hon ani ta ani he biak in hi cheng noi som nga vel senga sak ani October ni som pani atanga som pali chung khan sertlang pui bial pyd le lad joint conference voice som thum pani na chu deng sur local biak ina nei ani he joint conference a hian lunglei district secretary reverend c vanal en chu speaker atan man ni in h lal exam chuan zai rongbol na anei thin ani October ni som pathum inrin ni khan ro rel na an nei a pyd ro rel tlang puite bible ral chan siam pastor quarters a sofa cover omlo awangin a cover tur lenghal ni se ti le kumsang ni sompokwa district pyd conference dol tur organizing committee hena cheng sanga pek ni se ti ti anrel ani lad ro rel tlang puite asc homton puina atan cheng sangli pek ni se bible ral chan siam ni se pastor quarters a parda a omlo awangin cheng singkhat sanga sanction khalin pastorin lenghal mai ni se ti te Pastor Bill Fanralin local tindem bu fai cham campaign na durin program bill lo siam theu ni se ti tele Pentecostal lady chanchin bu manchu me tharal ma ngai pek vek zel turam halak ni se ti terel ani October ni som pakwa zir top jana tangkhan lungsen bial mission department conference chu rangte sauta nei ani a thupuyatan chanchin cha tan turin pathianin namin pe ani Philippi bung khat chang som paruk chu man ani Inkhom pui speaker atan hiam bial to pastor ke vanal shwaya chu man ni in October ni som ni inrin ni khan ro rel na nei ani October ni som pakwa zir top jana tangkhan theirat section pyd te chuan zobok local crusade camp sports meet an mang October ni som ni inrin ni lengin item shang manga intihlim na nei ni in crusade ta chunjom ani a speaker atan district secretary reverend c vanal en chu man ani October ni som ni pakhat pathian ni hian ra siveng local Sunday school department chuan vocational program ni lengin an manga lunglei district Sunday school director evangelist silaram chunga chuan aman puyang October ni som patni khan na thial bial lad te chuan asc home policy pa thilpek an hlan na thial bial lad te hian television cheng sing ni sangthum zokoman asc home tan hian an pe a na thial venglai local lad ten long chair khashan telin an pe bok na thial cha mari lad ten danlap cheng sangthum man le leite le tuipui lad ten bedsheet pali ve pe in thiltlang local ten bedsheet pakhat le na thial electric lad ten sanalian an pek baka mimal thanem ngai ten thilpek enge mozat an pe bok October ni sompali pathian ni khan lungsen south local a bial to pastor ke vanal shwaya chuan mi pathum baptisma achantira anjinga mi pahni hi mithar anni October ni somni le ni somni pakhat chung hian long mol bial lad te chu then zol veng pui local a rongbolin an fe chhuak October ni somni pakhat pathian ni hian pu pui bial Sunday school department board sahin pu pui biak ina Sunday school meet hlotling taka nei ani hemi ta hian bial chung local shangtin Sunday school no pangten item di shang mangin inti siak na an neya pu pui bial pyd zai polten zai rongbol na an nei bok North Mizoram district shwai to the program October ni somni laini khan district superintendent reverend laltuang chuan ailong ray ek bial pastor quarters repair da tur kalmang thi thain a fe chhuaka zana ailong kaushana inkhomin pathian thucha asoi district treasurer reverend kelal du sang chuan October ni som pakwa inrid ni le atuk pathian ni mang hian tlangsang bial ba sain seminar tlangsang biak ina aneyang
UPC North East India North Mizoram District LAD Conference Golden Jubilee puitlin lam ipanang uti thupui manga October ni som pathuma tanga ni som panga chunga thenjol bial thenjol felt veng back in manchu pathian tharau thianglim ompuin ahlim taka man ni in October ni som paruk jing dar ni khan achiak he conference a hiam palai sang kha jathum somriat ankal thei ani District LAD Conference hi Jubilee Conference ani awangin Tumdang Conference anglavin hun man dan soi danglam ani a palai than kim jan zir top jana conference ro rela bulchanin unaunu PC la ro moi babil woman District LAD President Chuan Rorel inkhom akai shwai North Mizoram District Treasurer Reverend Kelal Dusangan Conference honna nein Pentecostal shan te hilal pan achanchin thashil turin minring ani ti thupui asoi District Superintendent Reverend Laltuang apo in thusoina nein North Mizoram District LAD Conference voisom ngana Golden Jubilee hial anthleng thei chu lom om ati thusoin District LAD te chanpui tu anni anga kaushan siam puitlin ani na tura an theina lamlamat antang kai chin dante District kaushan pui po in athamon pui dante baka midangte tanmal somna ni tura anluan chwana saddante soin District LAD shwai tu te mai baka North Mizoram District LAD chunga LAD member zongjong te tho hona chalwangani atibok Conference Rorel to pass poi mo zwalte kumsang ni som pakwa District LAD Conference District puya be kumni in kumsang ni som ni conference na hunatan kolasip venglai bial churat ani kumsang ni som pakwa ahian Golden Jubilee Polin LAD ten ma ni loina biak in chewa Jubilee shia rengna da ni se tirkau ram tlan roi chunjom ni se sang ni som pakwa chungim Bible share chwaka in elna nei ni se ti le Golden Jubilee Polin Home Mission Field pakwa present pek ni se ti te ani October ni som pathum in rinia conference Golden Jubilee lom na hun man ni in conference man na biak in kota unaunu efro hlupui Bible woman kai shwaya mantan ani District Superintendent Reverend Laltuangan Jubilee shia rengna lungphun hongin Reverend C lian chaman Jubilee mei adeta Jubilee balloon chwa ani hnuwa Jubilee darwak ani biak in chunga Jubilee lom na inkhom nei zung zui hal ni in Reverend C lal than tuanga North Mizoram District Mission Director in Jubilee Souvenir atlang zara LAD zai pol bial som chuangten Jubilee la thatak tak anrem mai baka malzai te thusoi toitele North Mizoram District documentary kumsang khajakwa somruk pakwa atanga kumsang he somparia thlenga LAD ni phungtar langthei documentary drama achan chwa nibokin tlaya Jubilee roi ankil hawbok Conference man chung hian thushil rawngbawlna tumli omin unaunu PC la romoi Bible woman District LAD President in inrin nizana thupui chen khatna thuoina ti asoya pathian nizinga Reverend Lalmal Somasailo General Superintendent in thupui chen ni na ramthim rawngbawlna ti asoibok pathian ni chunwa unaunu la changliani sailo Bible woman General LAD President in thianglimna ti thu soile in pathian ni zana Reverend Laltuanga North Mizoram District Superintendent in tharau lama ti thupui mangin pathian thu cha asoibok ani pathian thu cha soitu te hiam puitlin lam ipanang u hebrai bungruk chang khata changa chang hi ti manga thu cha soin Reverend Lalmal Somasailo chon khovel hian hun khir tak te ama chon meka India rama po nei in ang in kop khapna le uire khapna dan po Supreme Court in apai to a Sodom huna khan kan le mekani ati Israel Fatikha kanan ram anpan lai chuan pathian hne atengin engkim athlonin andonga kanan an lu che atengin anmani in an thok chuak angkhan keini po hi thil pek chi chang bu fai cham thlengin step khat talin ma kan son angai missionary support po na sajokin kan pek angai ni atini Conference report atanga alandani North Mizoram District LAD din hunle malang na tlang pui hatiang hi ani North Mizoram District chunga bial omzat bial somthum bial LAD din nazat bial somthum local LAD din nazat local za somli pasari District chunga LAD member zat sangli zasari somkwa pakhat Bible women omzat paruk report hun chunga District LAD sum tho chwa zat cheng noi som pasari sengruk sanga janele chengriat North Mizoram District hi UPC North East India Nwaya District som pakhat jinga district upaberni in tuna hian pastor bial somthum le kaushan local church za somkwa panga anom mek ani October ni som pasari ni laini khan North Mizoram District Missions Conference voice somthum pariat na October ni somni paruka tanga ni somni pariat manga chaltang biala nei tura resolution committee district officer antukhom
Meeting hi Reverend Sila Thantuanga District Mission Director in Kaishwain, Missions Conference vai somthum pariat na arial turin, conference agenda lut clear havin, khitfim na anne ani. October ni somni laini chhmadar somle achan bekhan North Mizoram District Literature and Publication Board chuan na kumsang ni som pakwan ni lai thu pui zirtur endik run pui nein athokan na atan endik na district committee room a anneya he endik na hi Reverend Char puyan ka shwain ni lai bu bung khata tanga bung som na thleng endik na an thok zaw ani October ni som pasari ni lai ni chum nu dar su khatle achan bekhan North Mizoram District thiang himna committee chu district committee room a an thu khom Meeting hi Chairman Reverend Laltuanga District Superintendent in Kaishwain, Thiang Himna Konga North Mizoram District in Ma Ason Dante, Department in Thiang Himna Konga Ma Anson Dante le, An Malak Dante Antar Langa, District Hua Pamalak Nutur Shang Shang Te Ansoi Ho Ani. October ni somni Inrin ni Khan Simtipui District UPC te Lunglei District atanga anindan voi somli pathumna ani a heni hi Simtipui District Office in thu achwa angin District chunga bia le local te chuan omni khamin pathian hne na lom thu soinan hun an manga chhun lama mangrem chang lote ponjan in khoma pathian shwaina awanga lom thu soin hun an mangbok October ni som pakwa atanga ni somni pakhat chung hian sia ha bel LED te chuan an conference voi somli pathumna hlim takin an mang He conference a hian unanu H Zoram Thangi former district LED president to speaker ni in district PYD khoitele bial chung local changchang LED atangin pathian fakna hlang ai thlak chin ani ni som pathum atanga ni som pali chung kha sanga bial PCD mi chu sanga wan local a man ani a rongbol to el khwang pari chu speaker a man ni in pathian tharau ompuina andong na sahle a October ni som pangale som paruk chung khan mi thi sunjom le ani October ni sompali pathian ni khan evangelist Arvan Lechat puya vasai kai home missionary chuan Buddhist sakhwa tengin chung ko khat member paruk kaushana alom lut Siha sectional pastor Reverend Khuli Li Cha chuan tun la hian abia chung local changchanga Sacrament rongbawlna le kesir rongbawlna akalpui mek zela October ni sompali pathian ni mang khan Siha council veng local rongbawlna anei Chimtupui district munchang shanga crusade nei dura malak mek ni in district biale local hwapte arwa man hi kalpui ani October ni somthum pakhat atanga November ni li chung hian sanga 1 kaushana district hwap revival crusade botsai ani dona hlotling takamhan ani theidan sanga biale sanga 1 kaushan te chu thei top chain ani botsai mek zela district lamachang point crusade somna po local tina thon chwa to ni in he crusade a hian Reverend Dr. Lianmang of Myanmar le atim ten rongbawlna an nei don ani October ni sompanga atangkhan district evangelist N Thangnu na chuan Rasika huna open air crusade ania he crusade a hian unaw palal nunzarele unaw palal ombuyaten antoi om ani October ni sompakhat khan Rasika a salvation camping botsai ani a he camp a hian evangelist N Thangnu na district evangelist chu speaker ani October ni sompani atangani sompali mangkhan tuipang bial te chuan revival khompui tuipang v biak ina anneya he revival khompui a hian speaker a pastor Sila Chwanthanga vachuam pui bial chu man ani thupuya tan har thale na man ni in kaushan te an hlim hle October ni sompakwa zirtom ni atangani somni pakhat pathian ni chung hian Barak district chunga bial shangshang te chuan department khompui an mang Headquarters Bial chuan Sunday School Admissions Department khompui kopin Markholiana an manga Haflong Bial chuan LED le Sunday School khompui kopin Mol Hoya an manga District Sunday School Director Reverend H.L. Vungan aman pui Silchar Bial de chuan Sunday School le LED khompui kopin Nagathol muna an manga District Superintendent Reverend H. Laram Linan aman pui Venglai Bial chuan PYD Sunday School Admissions Department khompui te kopin Kangreng Dora an manga khompui hi District Missions Director Reverend Lalthan Moyan amhan pui bok ani October ni som basari nilai ni khan haflong lokala upamanga te chung kwa chuan pathian choi moina anneya Reverend H Laram Lim Barak District Superintendent le Reverend V Biak Sang Liana Kolkata Missionary ten 12 puin thu choi rongbawlna annei bok ani October ni som pariat khan sister Linzathem Markolin te chung kwa chuan pathian choi moina anneya Reverend H.L. Vungan in khom Kaishwain Pastor Elka Mabial to Pastor chuan thu soi rongbawlna nein District Superintendent Reverend H. Laramlin chuan choi moina petu te chung kutan tong trai sakna anei bok
October ni som panga khan una nu thuthung moi chuan mal hoi UPC back ina tongtai ti dam rawngbawlna aneya pathian na tho ro pui taklo langin a rawngbawlna pantu zinga mi pathum chuan pathian ti damna amhuna an changhal ani Aizawl East District PYD Hnuaia Hlakut Pui Committee te bo sain October ni som ni inrin nezana tangkhan zemu bok veng pui back ina district khwapin Hlakut Pui manmek ani Inkhom Hlakut Pui Committee Chairman Evangelist Silal Chuang chuan ka shwain Pastor Lal Kanhlua namte ex District PYD President chuan honna aneya opening song Pentecostal choir ten hena tagin ngai thak ani bok Aizawl East District PYD ten Hlakut Pui an manmeka hian inkhom apiangin zai thiam sang ten zai rawngbawlna an nei thin baka thupui sang mangin hengmi ten hena tang hian thu soi ngai thak thin ani bok inrin nizana Evangelist F Lal Sangliana thupui music lama masonna Pathian ni choma una palal thansang kolni thupui sol falaba masonna Pathian ni chonua Evangelist H Larin oma thupui zaile hlaphwa laba masonna Pathian ni zana Reverend Arlal Tankima District PYD President Aizawl East District PYD Hlakut Pui ahian Shanglui Pentecost zai thiam ti soman ni angin mi enge mozatin antel puya zaya rawngbawlna an nei thin bok Pathian ni zan inkhoma hian Hlakut Pui Committee te bo sai hla imphwa siak result pawna le loman semna hunman ani ang Aizawl East District Missions Department te chuan October ni somhni paruka tangani somhni pariat chung hian khohai bial khohai huna District Missions khompui an pangdona thupuya irongbawlna kha hlen ro Timothea thonhni bungli changa man ani ang thupui then som hangin speaker sang Evangelist H Malsom thanga Reverend Lalrema Reverend Arlal Hoya General Missions Director le Reverend Lalmal Somasailo General Superintendent Baka Reverend Rosanga Kolni District Superintendent ten hena tangin thu soi ngai thak thin ani don ani October ni somni pasari inrin ni choma dar soma rorel inkhom kho hai back ina nei ani anga rorel velo te tan wantlang inkhom pui nei na hmuna nei ani bokang heta hian Evangelist H Lbeak zawan inkhom kai shwaina na thokin Evangelist H Lal himpuya hena tangin thu soi ngai thak ani don ani Aizawl East District Missions Department inkhom pui thleng tu tur kho hai bial te po na satakin anin bwa sai chhomek zela inkhom pui hi kho hai community hall a man tura ro man ni in tuna hian a chei moi na le atulang ang thukin na satakin kho hai bial te anin bwa sai chhomek zel ani mi khwalte hi counter panga a lo hwa tu ni in counter number 1 hi kho hai bu ka ngona counter number 2 hi indoor stadium twal kho hai north ni in counter number 3 hi town hall kho hai venglai Baka counter number 4 section 4 YMA office twal Kohai South le counter number 5 Pirin Thangi twal Kohai South te ani September ni somni paruk atangani som thum chunga Lucknow Uttar Pradesh muna National Classic Powerlifting Championship sangni som pariat nei zo taka Mizoram Powerlifting Association tirin Unapa Joseph Lanunmoya son of Upa Banlalpe ka bazar kaushan Aizola Loichuan KG Somria Pathum category gold medal ala a he championship hi December tha nei tur Asian Championship Philippines muna powerlifting competition nei le tura India ram IO akal tur thanna anhingal bok ani heteng ang national level a gold medal la thei PYD tlangba kan nei hi kan chuang tak zeta akal le zel tura du sangna kan hlanin pathianin ompui zel se kan ti ani Bethlehem Bial PYD ti chuan October ni somni laizan inkhom ban khan Aizawl khopui chung hun hnia thuthung pon chhuana mobile crusade an nei Hehuna hian speaker a Evangelist Lal Chuan Moy zo te chu man ni in una palal thansang kol ni hne na tengin fak hlangai thlak thin ani bok Mobile crusade hi vana pa hol kota nei masak ani a hemizo hian bongkon traffic point durtlang penga hunman chunjom le ani bok hehuna hian member enge mozat an kala hlok thak an ti hle ani October ni som bathum inri ni leng khan serchi bial PYD te chuan bial huapin theological college campaign kam seminar hloting takin an nei Hehun hi serchi bial chungcha maribiak ina nei ani a member kal an thale General PYD kumpon in tawdal na lamah mason ani theina na rohman na ni in serchi bial chunga pathian thuzir tamjok an chwa theinan le home missionary tamjok an chwa pathian rongbol na lamah na sajoka serchi bial a in tawdal theina tura rohman ani Hehun Mangtur Han Calvary Bible College how to te soman ni a Pastor LS Lashwai sang a lecturer CBC to resource person ni in Evangelist F L sang lura home missionary lunglei district chuan atroi om ani Serchi Bial PYD 10 theological college campaign an nei chu hlok thak an ti in a hlotlin na po hmu nge anin be se ani
hemini vekhian ser chief BLPYD kumpuan sub committee te buat sai in todel kan ngai na lai kaushana ti thupui manga article injia siak loman semna nei ani a slogan imphwa siak na nei hal ani bok kumpuan sub committee te hian kumin chunga bible share chuak tan hena loman pek an tumbok ani inrini zan vekhian district PYD conference ro relin apas district board in mani bial chunga rem chandan anga pan ni se ati tharau thiang lim dil bei pui thak na bial hwa pa nei hal ani a hemi ma hian ser chief bial chung local tina tharau thiang lim dil tong trai na hun an mang to bok ani October ni som pathum inrini khan swangpui lon biala una paral do sanga ti chung kwa chuan pathian choi moina nein kaushan hoten lim takin hun an mang he huna hand speaker a pastor ke balal himpui man ni in speaker hi apostolic herald team members sen antoi om ani soimoi program hi soimoi na petu te ina hian zirtop jana tanga pathian ni jan thleng khan man ni in pathian tharau thiang lim ompui na hnuai alim takin hun an manga siam tharle na changmi enge mozat anom bok ani na lan bial khwang pham huna po October ni som pathum inri ni khan una pashang kamati chung kwa chuan pathian choimoina anneya kaushan hoten lim takin hun an mang ani choimoina nei tu te chung kwa hibial tu pastor arlal fam ki ma chuan siak thi rawngbawlna anei sak ani choimoina program mang tur hian na lana tangpo in mi enge mozat an kal ani na lan bial chung not dil tlang huna po district full time evangelist lal amen ale atim te chuan rawngbawlna an nei kal mek zela October ni somni laini khan evangelist lal amen kuta hian mi parukin swaga idamna baptisma an chang ani na lan bial te hian October ni somni le ni kha chu hian bial hwap in rawngbawl chin retreat khwang pha kaushana an neya resource person a bial tu pastor arlal famkima an mang ani Bongkon BLPYD Education Subcommittee Tempalang na in October ni sompanga thor tanzan khan bial hwapin quiz in elna penial Sunday School hall nei ani hehun hi una pa HKL nei sanga bial Education Subcommittee Chairman Chuan Kashwain bial tu pastor Reverend C Moi Zwalan hunser amanga quiz a hian local thum Bongkon penial le ramhlun veng tharatangin team ni chau telin quiz master a una pa KL bial nunga chuman ani he quiz a hian question history ba ka Mizoram general knowledge Indian constitution le Indian political history atangte in zona siam ani a penial PYD te chu pakhat na ni in Bongkon PYD ten andota ramhlun veng thar PYD te pathumna anni thung he huna hian bial chunga tagin PYD member enge mozat ankal the ani October ni sompani zirtom ni khan una pa vanal wana ti chungkwa champhai karot kaushan te chuan thiang hlimna tui khwa an buat saya tharau thiang hlim ompuina hnuaya hlim taka hun man ani upa Dr. Charles Romal soman hena tagin thu cha ro pui tangai thang ni in thiang hlim tur kan ni a thiang hlimna dal tu kul ichha tang uti in kaushan mi te asom ani he thiang hlimna tui khwa puan ani atang hian mi pasari lain anjuk le hwam ban sanin kaushan in thiang hlimna akal pui mek anti hlo tinghal bok ani tlaya hlim takin ti sarwai an kil hong hala ani thiang hlimna tui khwa hi October ni som pathum in rin ni khan chunjom le ani a bel tu pastor Reverend BL hem twang hne na tengin thiang hlimna tu cha ngai thlak chunjom ani bok Reverend Rosang Colony District Superintendent Chuan Nilai ni khan abial hmuithar chingchip kaushana rawngbawlna ania October ni som ni pakhat pathian nia CBC graduation day Shillong huna mana atel pui bok ani TEB meeting a nei chun TEB meeting nei chunjom tura atel le hal don ani Reverend Biak Sang Zwala District Secretary Chuan Ngau Pabial te khang huna rawngbawlna nein hun amangang Reverend C Moi Zwala District Sunday School Director Chuan Kholiam Bialten Sunday School kumpuan bo zui nana October ni som pakwa zirtom ni le inrini anau pangpol camping anneya speaker a tangin pathiani zan revival program a rawngbawlna anei chunjomang ole khati zong khatun tumatana North East India UPC kaushan rawngbawlna chanchinthar kan thlir le ngai thak hole theite ani e